الله أكبر، الله أكبر. ТӀоцебесеб суал буго, яцгӀал ячине бегьулищ? الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ЯцгӀал ячин шаргӀалда бегьулеб жо буго карагьалъигун цадахъ. Беццараб гьечӀоха. Беццараб букӀунгутӀиялъе гӀиллаги рацгӀалзаби цоцадехун, цинги шагьват дагьал рукӀиналъ гӀемер рихьулел, данчӀвалел, цоцада ратулел, цинги цоцадехун тӀалаб гьечӀел рукӀиналъе гӀоло, цинги шаргӀалъ беццаралъун гьечӀо бегьизабунаниги. ЦӀикӀкӀун карагьалъи букӀунеб буго, цоцаде тӀалабго гьечӀел ругонани ригьин гьабизе. Щайгурелъул цо мазгьабалъул имамас абулеб буго, васги ясги цояз цоял тӀалаб гьабулеб гьечӀонани, жодор цинги рекӀелаб тӀалабалъги гьаналъги гьан тӀалаб гьабулеб гьечӀонани, лъун магьарцин щвеларо абун. Щай абунани, гьедин тӀалаб гьечӀогон данделъарал чагӀазул наслуги загӀипаб лъугьуна, цоцадехун цинги бухьен-хурхен рокьиги дагьаб букӀуна, цинги гӀагарлъи тӀола, нагагь бихханани цебесеб гӀагарлъи тӀола, силату-рахӀму къотӀула, цинги лъимал загӀипал лъугьине бегьула. Гьединаллъун ругел гӀиллабазе гӀоло рацгӀалзабазул ригьин шаргӀалда бегьизабунаниги, цинги какаралъун, карагьаталъун букӀуна. ЦӀикӀкӀун карагьалъи букӀуна кӀиго яцалъул лъимадал ругонани. КӀиго вацасул лъимал ругонанигицин карагьалъи дагьаб букӀунил абула. КӀиго яцалъул лъимал, яцалъул яс, яцалъул вас данде гьаризе эбелдухъан гӀагарлъи цӀакъго, цинги беццараб гьечӀо гьеб. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.